dejarte someter por nadie. Por favor, no dejes que te cambien. Así eres perfecta. Sin bajar la cabeza, Nora. Yo estoy mal. Tú también estás mal. Acéptalo. Nora, ¿tú crees que tú y yo somos los únicos malos en esta universidad? Te equivocas, no seas ilusa, mi amor. Aquí en esta escuela, en la ciudad entera, hay millones de niñitos de papi que se portan como angelitos en sus casas. Pero en las calles son unos demonios, Nora, entiéndelo, por favor. Ay, no. Yo solamente me defiendo cuando me quieres molestar. Suéltame. Ay. Mira, fíjate en cualquier portal de internet. Fíjate y vas a ver millones de videos, Nora, donde hay muchos jóvenes bien, rompiendo coches ajenos, matando animales por placer, ¿sí? Golpeando mendigos mientras voltean a la cámara y dicen, hola, papi, mira. Y sus papás ni siquiera saben dónde están, ¿eh? El hombre nació malo, Nora. Y así vamos a ser siempre. ¡Idiota! ¡Me das asco! ¿Y te digo algo? ¡La gente no te tiene respeto! ¡Te tiene miedo, imbécil! ¿Qué pasó? ¿La encontraste? No, pero los papás de Sabrina ya están en la dirección. Seguramente esta niña se fue para no darles la cara. Ay, Gaby, ¿qué voy a hacer? Yo busco arriba, ¿sí? Córrele, córrele, córrele. ¡Ahí está Nora! ¡Nora! ¡Ven acá, estúpida! ¿Dónde vas? ¡Suéltame! ¡Cállate! ¡No me pides! ¡Cállate! ¡Suéltame! ¡Cállate! ¡Suéltala! ¿Qué les pasa a este? Nada, mamá. ¿Cómo que nada? Si la ve que te está jaloneando. No, yo ni siquiera la toqué, señora, ¿eh? Yo no la toqué. Vamos a la dirección. No, mamá, claro que no. Claro que no. Sí. Tienes que demostrar que estás arrepentida. Vamos a la dirección. Hoy no. Mañana vengo, me arrodillo enfrente de la escuela, voy al psiquiatra, hago lo que quieras, mamá, pero hoy no, por no, favor. Ahorita vamos no, a ir. No, mamá, no. Ya te jodan. ¡Basta! Tú escogiste tu camino, para siempre este es tu destino. Yo me vine contigo y ahora este es mi castigo. Y ver un lucero después de amarte es mi deseo. Siempre hay que decir, hay que ser sincero. Ay, mami, eres tú lo que quiero. ¿Por qué lloras, mi amor? Hoy en la terapia nos dijeron que, pues que si tú fuiste violento con tus hermanos menores, seguramente ellos van a ser igual, porque la violencia se aprende, imagínate eso. Mi amor, no te preocupes, eso no va a pasar con tu hermanita. ¿Cómo sabes? Desde que llegué a la casa no me ve, ¿no te has dado cuenta que se aleja de mí? Le doy miedo. Mi amor, tranquila, es una niña, dale tiempo para que se acostumbre. Pues yo no sé si se enteró, o más bien lo supone por lo mala que fue con ella, ¿no? Supone que yo te dejé así. Mi amor, ya no te atormentes, ¿sí? Ya, está bien que tú me empujaste, sí, pero tampoco tuviste toda la responsabilidad. El otro cuate no debió de haber pasado frente a una escuela a esa velocidad. Tú no me atropellaste. Pues sí, pero yo te empujé, ¿no te acuerdas? Pues sí, mi amor, tú me empujaste, pero ya estás yendo a terapia y ya estás trabajando en eso. Y además los doctores dicen que tengo mucha esperanza. No me amueles, mi amor, no me quiero quedar aquí siempre. Bueno, pero cuéntame de tu terapia. Bueno, pues ahora intento pensar las cosas antes de hacerlas. Cuento hasta 10 o hasta 100 si es necesario. Y pues ya no me enojo hasta explotar tanto, ¿sabes? Sino como que lo platico antes para bajar la presión y pues ya, pero me está costando muchísimo trabajo, ¿no sabes? No importa, mi amor, pero lo vas a lograr. Ya verás. Oye, ¿y qué tal las clases de yoga? Bien. Qué bueno. Esas sí me gustan. Qué bueno. ¿Te cuento algo? Cuéntame. Hay un chavo en esa clase. Uy, ¿qué está? ¡Qué maravilla, mi amor! Bueno, ve por tu hermana porque ya quiero comer y ahorita me chismeas. Bueno.
Priscila, ya está lista la comida. No quiero. ¿Cómo que no quieres? Priscila, hasta preparé tu comida favorita. ¿Qué, no ves que estoy jugando? Ay, cuenta hasta 10, cuenta hasta 10. Cuenta. Priscila, por favor, hazlo por mamá. No la podemos dejar sola, ¿sí? Pues si no la podemos dejar sola, ¿por qué no vas tú? Ay, ya, Priscila. Mira, ¿no te vas a quitar la computadora? Es un rato ir a comer nada más. No te cuesta nada estar con mamá. Tú tomaste tus decisiones. ¡Mamá! ¡Mamá! Mientras yo tomé las mías. Mira cómo da mil vueltas tu vida y la mía.